Пӗтӗм тӗнчери Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форумӑн ӗҫлӗ программине 250 ҫын хутшӑнать тата спортӑн сакӑр тӗсӗпе маҫтӑр-классем иртмелле, палӑртрӗҫ паян йӗркелӳ комитечӗн черетлӗ ларӑвӗнче. Республика Пуҫлӑхӗ ертсе пынӑ канашлӑва ҫавӑн пекех правительство членӗсем те хутшӑнчӗҫ. Республикӑн физкультурӑпа спорт министрӗ Сергей Мельник шучӗпе Шупашкарта ҫитес юпа уйӑхӗнче иртекен сумлӑ форума питӗ ҫӳллӗ шайра йӗркелемелле. Унӑн ӗҫлӗ программине хутшӑнакансен йышне палӑртнӑ 250 ҫын килмелле. Спортӑн сакӑр тӗрлӗ енӗпе педагогсемпе тренерсем валли маҫтӑр-классем йӗркелеҫҫӗ. Ку йыша ҫӑмӑл атлетика, триатлон, сӗтелҫи теннис, конькипе ярӑнасси, гимнастика, спорт кӗрешӗвӗ. Мастер-классене тӑватҫӑра яхӑн специалист хутшӑнӗ. Ҫав шутран ҫӗралӑшӗ Чӑваш Енрен. Михаил Игнатьев пирӗн тренерсемшӗн питӗ кӑмӑллӑ парне пулӗ терӗ ку. Мӗншӗн тесен таҫта аякка тухса ҫӳремесӗрех вӗсем Раҫҫейӗн чи вӑйлӑ специалисчӗсем патӗнче хӑйсен ӑсталӑхне туптама пултараҫҫӗ. Медицина ӗҫченӗсем те форума хатӗр. Тивӗҫлӗ пулӑшу памашкӑн ятарлӑ бригадӑсем йӗркеленӗ, палӑртрӗ сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова. Хула влаҫӗ физкультурӑпа спорта шкулсенче кӑна мар, ача пахчисене те явӑҫтарма тӗллев лартнӑ. Ҫавӑнпа чи пӗчӗккисем зарядкӑна аслисенчен юлмасӑр тухсан ан тӗлӗнӗр. Форум вӑхӑтӗнче юпа уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче Раҫҫей пирвайхи хут утакансен пӗтӗм тӗнчери кунне хутшӑнать. 10,000 ҫын Атӑл кӳлкемӗшӗ тавра паллӑ тренерсем ертсе пынипе утса тухӗ. Чӑваш Республикин ӳсӗмӗсемпе форума килекенсене ятарлӑ курав паллаштарӗ. Экспозици кивӗ правительство ҫурчӗ умӗнче вырнаҫӗ. Информполитика министерстви те кӗрӗк арки йӑваламасть. Чӑваш Енпе Шупашкар ҫинчен илемлӗ букетсем тухмалла, фотокуравсем йӗркелеҫҫӗ. Телерадиокурав та форума халалланӑ роликсем кунсерен эфира кӑларать, пуян содержаниллӗ программӑсем хатӗрлет.